Hai guys, ketemu lagi dengan aku, Hugi. Oh ya, ini tuh stiker bintang yang nyala itu ya. Nah kemarin gue sempat beli, ada beberapa nih. Oh ini gue udah buka nih videonya. Ini power bank sih, cuman aku naruh aja, udah gak apa-apa dah. Nah ini tuh ada bintang, ada juga ini kupu-kupu kayaknya, iya kupu-kupu. Ini oh ini lumba-lumba, ini love, dan yang ini kayaknya bentuk daun. Iya ini bentuk daun. Terus kalau ini oh ini bintang semua. Iya ini bintang semua. Nah ini yang udah aku buka tadi, yang tempatnya yang ini ya, ini udah aku buka, tapi ininya masih di dalam, udah nggak apa-apa, ntar aja. Ini semua bintang kecuali ini ya, ini kayaknya bulannya kecil banget ya. Ini tadi aku pasang-pasangin kayak gini, tapi ternyata nggak cocok. Ternyata bukan pasangannya. Yaudah yaudah kita pasang ya. Udah langsung aja kali ya. Udah sebagian tadi gue udah pasang.